... ... ... Ficchi che fa? ... ... ... non ti giro giro davanti non ti giro tutto intorno intorno non ti giro intorno intorno solo perchè mi giro intorno intorno eh, perchè era pure che sta bene ora dai, picceri gioco vuoi vedere? guarda che fanno gioca dai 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 ciao tanto ci guardiamo con la kid dai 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 ma che necchia mia sai finisola finisola perchè apposta tua pazza eh? meglio che la smetti perchè sennò la tua pazza apposta dai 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 dai